shopping bags. Kaya siguruhing may bayong na nakatabi para sa mga pinamili. Yan ang Pinoy kultura because our culture is cool. Ito ang Presidential Broadcast Service. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko Ng bagong Pilipinas para sa bagong Pilipino. Naghahatid ng mahahalagang balita at impormasyon na guugnay ng pamahalaan sa sambayanan. Tulay sa himpapawid ng serbisyo publiko. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Ang boses ng Pangulo. Sa Borongan, 657. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Sentrohan mga balita, pangumusta, ngan iba pa. Info Centrum. Info Centrum. Ingatanan, may kalabutan, pahingan, tama na informasyon. Info Centrum. And Ben Pumida, the voice of information. Monday to Saturday, 2 to 3 p.m. at DYES, Radyo Pilipinas. Info Centrum. Info Centrum. Mopay nga kulub, kabarangay, welcome hato na taramdan na Info Centrum. Huibes na ngayon, Marso 5. Welcome hato na taramdan na atipen na pumida ini nga nakahampang naton didi ha Master Control Engineer Coach Yufem Buna Jr. Transmitter, Chief Tig Joey, pinagito na supervision ni Ate Ruth Rivera Abunda. Kumusta na kamo, ha? Kumusta ang Huibes? Kaupahito nato na panahon, Yan ang adlaw na Thursday. Pero pareho na maini Ate Merns ito na summer na ito na dating. Kumusta? Nagduduyan lagihap bayan na Ate Merns? Dida naman Point Mary. Nato na mga frontliners maupay nga kulub ito na mga yakap provider. Diniha ato na probinsya na sinirangan sa Samar pero na ba ito na yakap clinic nga na mga yakap providers kung tawagon. So diniha ato na syudad ito na Borongan na may ada kita duha nga rural health unit. Samtang syempre sa gihapon ito na Eastern Samar Provincial Hospital ngan adto na iba nga mga RHUs sa palibot ito na ato na probinsya. Alright, so ano ba ito na ato na pag-irestoryahan? Yan ang Thursday afternoon samtang naka-siesta time. Siyempre, di rin mawawara adto na pa-update hapag taga Eastern Visayas Regional Athletic Association na meet Cecil Inganaton. Adto na pinaka-orhi nga medal tali hiton Department of Education, DepEd Region 8. Ngan siyempre, aton gahapon i-feature in isa naman nga lolo nga sobra adton iya pasasalamat nga iya naman na darahadton iya na tagamtaman nga ayuda pinansyal hailarum hiton kanan Department of Agriculture RCEF kon Rice Competitiveness Enhancement Fund. So aton ini babasahan nga notisya tikang naman Eastern Samar Provincial Information Office. Darahini nga bulig nga bulig hadton RCEF DA in inupay adton iya naman rice farming. Tagadiin ba ini nga lolo nga ato naman ipapahat adton notisya aniya naman mensahe pasasalamat tagabungto hiton na may dolong maupay nga kelub didaha may dolong. Iton aton liwat mga persons with disability, PWD sa kung tawagan bugos nga probinsya hiton sinirangan Samar in nagpapadayon gihapon ito na ira naman pakakarawat in ayuda.
Padayon na Kaupayin na may ada igin papanhatag nga katauhan computer set tikang National Council on Disability Affairs. Kadam NCDA gin course through pinaagi naman provincial government pangunguna ni Governor R.V. Ivardoni. Samtang nakalabay nga adlaw binisita naman kita TESDA Eastern Samar Provincial Office nga naiginlaygay naman ni TESDA Provincial Director Dr. Antonio Waniwan adun ira naman accomplishment nakalabay nga tuig 2025. Kadamo hadton na benepisyohan na mga programa hadton TESDA last year nga naghihinaot gihapon hiya Dr. Waniwan ngayon na naman nga tuig 2026 mas mamandam pa nga mga estihanon iton matatagan hin ayuda pinaagi hining ginpahatasan nga alokasyon para hadton na probinsyahan na Sinirangan Samar. kaumayan Ikaw ako istihanon Aton giba aton naliwata babalikan aton pagtaga signs and symptoms waray tayo ni ka kilop katagad aton signs and symptoms iton rabies yan ang bulan hitoon na Marso ginatitigaman ito na Rabies Awareness Month. Nansugad man pirang mga programa hito na Borongan City Health Office kaupod aton ira panawagan para naman hiton schedule hiton Animal Bite Treatment Center didi naman Barangay Songko ito na aton Borongan City Health Office Barangay Songko dinhi syudad na Borongan. Alright, so pero la ini ka barangay hito na damo nga aton pag-irestoryahan yan ang kaluphan Thursday aton taramdan na Info Centrum. We say good afternoon gadakan Rachel Galve maupay nga kalup Rachel nga dahadton na ibang aton na mga ka-live stream ay yan ang adlawhan Thursday. No, unahan talaanay sige Coach UFM adton partial and official medal tally as of kagabi pa maini. Sige ton ako na siling didihiton DepEd Facebook kon may ada na ba latest kanan kagabi pa as of 7 PM pa ini. O waray pa latest nga medal tally. Kanan March 4, kakulup pa ini alas 7 nagkulup basar kasi ini ginbabasehan hiton na DepEd adton data nga ginpapasa nga dahiira hiton tournament directors ginva-validate pa hiton documentation committee hiton DepEd Region 8. So damo iton inaagian pa salit masaring kamukay nga waray pa dida reflect adton gold medal hansugad hini nga division so ginva-validate pa. All right, so adi naman aton kitaon adton latest official partial medal tally hiton ongoing gindodumara nga Ivra Amit 2026. Number 1 iton kanan overall medal tally nangunguna lagi hap ka barangay iton Ormoc pagkadamo na hiton total nira nga medalya naabot na hin 155 iton Ormoc City Division kundiin iton gold may adahira 63 iton ira gold nga medalya silver 59 samtang iton bronze 33 meaning nga nagtotal hin 155. So number 1 inihira hiton na ranking. Nag-iikaduha naman number 2 iton Leyte Province yada. May dahira 90 iton ira total nga mga medalya with 29 naman iton ira gold, 32 iton silver, 29 iton bronze. Wow, congratulations. Adi naman iton number 3. Pada mo ay hin gold ini amo iton babasaran. Iton number 3 is Tacloban City. Tacloban City Division may ada 20 nga gold, 18 iton ira silver,
ngan may dahira 13 nga bronze. Number 4 iton Baybay City Division. Uy, nalanat iton Baybay City, iton host iton Ivra 2026. Baybay City may dahira 11 iton ira gold, 9 iton ira silver, ngan 17 iton ira bronze nga mga medalya. Iton ikalima naman, number 5 is Southern Leyte. Uy, Southern Leyte. 8 kasi iton ira gold, iton Southern Leyte. Ika-6 naman iton Samar Province, may dahira 7 nga gold. Ika-siyam iton Catbalogan City. Ika-siyam iton Catbalogan City with 2 nga gold. Ika-napulo iton Calbayog. Ikawalo iton Borongan. Nag-uunay Ate Pen. Nga di anay kita hiton ikawalo, ha? 8 is ikawalo Borongan, 5 iton gold. Ikasiyam iton Catbalogan, 2. Ikanapulo iton Calbayog, pariyuhira, no? Pero mas damo iton total nga medal hiton Calbayog. Ika-11 iton Eastern Samar. Eastern Samar number 11. As of 7 p.m. Damo pa iton mahiduduganghin. Kagabi pa inihiyang medal tally. 2 iton gold han Eastern Samar. Samtang number 12 iton Maasin City. Nga number 13 iton Biliran. So 13 man lain nga division. Nabugos nga Region 8. So amod to hiya an overall iton hiyang medal tally. Pariho damait iton kanan elementary nga medal tally. Number 1 is Ormoc, number 2 Tacloban City, number 3 Leyte Division. Pero didihiton kanan elementary, number 6 kita iton Borongan, nga number 10 iton Eastern Samar. Secondary medal tally naman consistent talaga iton Ormoc City, number 1 lagi hapira iton Ormoc. Number 2 nag-iikaduha iton Leyte, siya daman, Tacloban is number 3. Borongan City, kalawan natin 13. Waray kasi pa gold didi nga nakabutang para hiton secondary nga medal tally. Iton Eastern Samar naman, number 10. So, siring tapakanan kagabi pa iton hiya. Daamo pa iton mag-iiba hiton dida. Kay 7 p.m. pa iton as of 7 p.m. hadto na March 4. Waray pa yan waray pa didi gagawas. Waray pa didi latest. So iton aton hinigin na kukuhaan impormasyon iton DepEd Region 8. Again, congratulations. Hanuna daman Ormoc ini Ormoc daman ini hanuna adton number 1. Didahat to na ranking. Consistent talaga hira, no? Kamurayawan nga nagbuburublikan kadam-an. Ayan, so congratulations nga di naman kita kabarangay in another good news. Probinsya. So na right ini nga mga mag-upay nga notisya tikang naman DILG Region 8. Congratulations sa dahat to na 14 nga mga bungto, mga local government unit han Eastern Samar kay nakabuot nira adton high functional status para inihadton kanan last year kanan 2025 ADAC performance audit. Ano hiyang ADAC performance audit, ha? Congratulations iton ADAC Anti-Drug Abuse Council inihiya. Amin niya ito na konseho lokal nga gobyerno nga amin ni ito nagdudumara nag-iimplementar hin mga programa ngan mga aktibidad kontra illegal nga droga. Ngan upud hiton dida iton preventive education, iton rehabilitation, ngan suporta nga dahiton law enforcement. So amin hiya iton ADAC. So gin-o-audit na maiton hira, gin-mo-monitor, gini-evaluate hiton Department of Interior and Local Government. So may dahit mga pamantayan, may dahiton criteria kung papaunan unira nakabuot adton high functional nga ADAC kon Anti-Drug Abuse Council. So lakipan mga bungto adaman adto na mga local government unit
So diniha aton na probinsyahan Eastern Samar nakakuha na sabi nga status. Congratulations nga daha mga bungto hiton Arteche, Balanghiga, Canavid, General MacArthur, Hernani, Hipapad, Maydolong, Mercedes, Oras, Kinapundan, Salcedo, San Policarpo, Sulat ngan Taft. So amin hira adton hataas kumbaga no, maupay adton ira performance adton Anti-Drug Abuse Council. Congratulations! Nasa ring adton na DILG ini nga mga local government unit nakakuha hirahin na hitaas nga marka. Mahataas good adton ira performance. So karegsid ngun maupay talaga adton ira liderato han local chief executive aktibo adton operation adton council ngan klaro adton action plan ngan bastante adton ira pundo para adton mga programa kontra illegal nga droga. Wow, congratulations kung paunan mga kuan ini mga documents ini usually no nga igin sa submit nga gin kikitaan hiton Department of Interior and Local Government. So habugos nga Region 8, habugos nga Eastern Visayas, 129 nga mga LGUs out of 149 nga LGU or 87% adto nakakabot high functional status di dahini nga nasabi nga audit. So haruha taas 87%. So 149 nga mga local government unit out of 149 129 adton maupay adton estado high functional status. So igin papakita hini nasa ring adton taga DILG nga mintinado no ito na marigun nga mekanismo iton nasabi nga mga LGU kontra illegal nga droga. So importante talaga ito na papel, ito na mga bungto, mga local government unit hapag kabut hinisa nga talwas, hinisa nga drug-free nga komunidad diniha aton na rehiyon. Again, congratulations para naman hadton na iba nga mga local government unit maging inspirasyon iton para haiyo. Kay kung nakabot nira hadton 14 out of 23 nga local government unit han Eastern Samar, so makakabot damay ito ninyo. O ginkikitaan kasi damay dida kung pira nga mga barangay di hadton iyo nasasakupan adton gindeklarar na nga drug free. So gidako iton na puntos iton. So an iyo mga programa adton pagpadalagan iton na council ngan may daba fund bastante ba iton pundo nga gin-allocate para hadton na mga programa kontra illegal nga droga. Kabarangay may na kita 31 minutos na nakalabay haalas 2 din nila aton na taramdan Info Centrum. Maupay nga kalap ngayon nga dahito na aton na mga parag-uma. May dakita hini babantayan aton ini may interview next week kay Sir Ted para hiton rice derby nga pagbubuhaton din aton na probinsya hiton na Sinirangan Samar ngan magkakamay-ada na daman hin pagtaga RCEF nga activity next week. So ini daman nga RCEF nate kadamo ini din aton na probinsya iton nakakatagamtam kasi dati han aton pag-cover hin mga payout mahitungod hiton Rice Competitiveness Enhancement Fund hanuna 5,000 laat ni ginahatag hadton dirigal nga nitla kay giupay na it nga natatagan kamo nga parag-uma 5,000 adto nakakarawat yana naman na umentuhan na Jennifer Golmatico nahimo na nga 7,000 pesos simpag kadamo aadi man hi Tatay Donato Ladjao maupay nga kelep di da naman habungtuhan na may dolong usain hiya han nakabenepisyo nga 515 nga mga parag-uma hamag kalain-lain tika nga magkaiba-iba nga bungtuhan aton na probinsya.
Yadahi Tatay Donato Ladjaw, 85 anyos na, nag-uuma pa. Ngan nag-uumahiyahin humay, ngan may dadaman niya mga lukaron. Wow! Asya initon haluag adton kalubian. Nakakarawatiyahin financial assistance, naggamay ada inihin payout, diri pala maiha, kakanini adton payout. Last month. So, dida ini hala, kanan DA ini RCEF, 7,000 pesos na, ang dati 5,000, usahiya hadton 515 nga naka-benepisyo nga mga parag-uma. Tikang hiya habong tuhan may dolong, may dahiya 4 nga mga anak, hiya naman may da na mga tagsa-tagsa nga pamilya ngan pakabuhi in taon adton iya mga anak ngan usahiyahan 515. Imagine ka at 85 uuma pa ngan may pahiya kalubian. So dito adto pagbuhataan payout habong tuhan balangkayan, maupay nga kelup mga taga balangkayan. So adton iya daw nakarawat nasa ringhi Tatay Donato. So by inihad doon interview ni Pia ang mga taga ESPIO, iya ipapalithin abono para kuno magpadayon adton iya di kalidad nga production hituan humay ngan tipalit da mayahin piyesa. Uy, para naman hiton iya traktor para daw mas mapadali adton iya naman trabaho uma. Salit mapinasalamatan dirila ini hiya Tatay Donato Ladjaw adton iba naman nga mga parag-uma kay kadamo hini nga nagkamay-ada 7,000 pesos, more than 500 nga mga parag-uma ngan sobra-sobra adton ira pasalamat kay darahini nga ayuda damo ito nabubuligan makaiban-iban hito na mga kagarastuhan uma. Kay iton RCEF, labot la kasi iton financial assistance. One time hanato na interview ka na Sir Ted, gintatagan da mainhirahin mga hybrid nga seeds, mga abono nga mga taramnen nga mag-upay iton kumbaga katubo nga magdadarahin damo nga ani. Organic fertilizer na nahatag ngan sugad man financial assistance. So adton maupay kay ang dati 5,000 yan na nahimo na nga 7,000. Ngan nagpasalamat nga naman hito na provincial government pangunguna ni Governor R.V. Ivardoni ngan hangatanan naman nga binulig kay labot lahad ton hininga financial assistance iton Department of Agriculture may dadamin hira mga programa inidaman nga mga farm to market road projects para syempre kung naga-harvest nagiging mas madali iton pag-transport iton ira naman mga produkto ngadto na hiton na merkado. So gid ka ini nga bulig pagtaga RCEF. So aton ini tututukan kay subayhan aton nahibaruan nga impormasyon kung diri man next week may danadaman or surusunod nga semana magkakamay-ada na daman ayuda iton RCEF dinhi aton probinsya hiton Eastern Samar. Thank you Eastern Samar Provincial Information Office hinin naman nga balita impormasyon. Ikaw ako istihan. Antay naman niyo aton launching hiton Rice Derby. Rice Derby Kuya Ufem diri ini ang pagburub lang hinmanok. Magkakaabot in mga dekalidad nga mga inputs, mga farm implements ngan hinaman haton na probinsya. So yan na ini nga tuig siguro dida ini hiton after hiton harvest. So dito ini ito na launching Dolores dituhin mga kaumhan mga rice field dito naman habong tuhan Dolores. Iningatanan in pagbulig ini para maging hataas iton production hiton humay. So dinhi aton probinsya hiton Sinirangan Samar. So ito ang binubuligan ito natin na gobyerno, dirila ini mga parag-uma,
Pati na iton aton na mga PWDs. Maupay nga kilip aton na mga miyembro, no? Mga opisyal hiton na PWD Association, habugos nga sinirangan na Samar. So ito National Council on Disability Affairs kon NCDA, amuin sige gihapon iton ira hatag hin ayuda nga dahiton na mga probinsya. Sa ini adton na probinsyahan na sinirangan Samar, adton nakakarawat naman hin mga yun adton ni ginahatag computer sets. Para ini nga dahiton na mga opisina hiton mga persons with disability, mga asosasyon. Iton Eastern Samar, may dahinira iton mga PWDs, may dahinira association Dida hiton kada tagsa-tagsa nga bungto. Salit personal ini nga ginadulong ni Governor RV adto na computer sets nga dahin mga LGU, mga asosasyon hin municipal persons with disability kun MPWD Association. So ngadto ini sur nga dapitan Eastern Samar. Ini nga mga bungto adto na benepisyohan na bungtohan may Dolong, Balangkayan, Llorente, Hernani, General MacArthur, Mercedes ngan Salcedo. O di ba kay may damanira opisina kun may dahira computer sets, madali iton pag-validate hadton ira naman mga miyembro han mga PWD didahiton mga borobongto. So kung na-validate na, nagiging organize na iton ira naman grupo, kung may ada naman mga kalungganayan, organisado iton serbisyo nga naipapadangat haira. Alright, so salit sobra liwat ito na pagpasalamat iton mga PWDs habugos nga sinirangan Samar. Uy, may danala kita ka barangay 20 minutos nalaog sa magalas 2. Bisitahan ta naman ito na TESDA Eastern Samar, maupay nga kilip nga dakanda Dr. Antonio Waniwan. Arambanim sangkay nga an 72.4 million pesos nga alokasyon TESDA han last year, 100% iton nga nagamit. 72.4 million na pondo ini para hadton na scholarship program han kanan last year 2025. So 100% nasa ringhi Director Waniwan adton utilization rate. So nakadakitahan na nakalabay nga adlaw nga niginsumat ni Director Waniwan iton nga 72.4 million nga allocation ang nakabenepisyo sobrahin 2,500 nga mga scholar. So nga tanan na iton ng graduar, iton iba ongoing kay bangin may da nag-overlap han kanan diri pala maihang nga mga ginlo launch, nagpaka-enroll iton hira ha magkaiba ang mga programa hiton di TESDA. Adiman nga ni aton pamatian hi Director Waniwan haya pagsumat hadto na maupay nga accomplishment hadto na TESDA Eastern Samar han tuig 2025. Adihi PD Waniwan. Gihapit na naman yanan Provincial Director ng TESDA Eastern Samar, Director Antonio C. Waniwan, nagpapasabot amon accomplishment han 2025 an amon mga big ticket project, usually ang mga scholarship programs na inahatag naton aton mga recognized and accredited schools in the province. Ang 2025 may naton na-receive nga total scholarship allocation amounting to 72,442,391.40 centavos. Iton hiya nakapag-produce kitahin 2,599 ng mga scholars. Ito hiya nga itong budget or itong nakadamuhan scholarship may naton 5 nga deliverables or scholarship allocation. May naton Coconut Farmers Scholarship Program, ini-in funds hangganan Coco Levy from PCA
And 2025, out of that 72 million, we only have 4,060,442 pesos, which has a total of 159 scholars. Then we have the private education student financial assistance, or we call that PISPA. This is for our private institution. This is our usual funding for Eastern Samar, amounting to 2,593,333 pesos, which will only have produced of that money of only 99 slots. Then we have this STEP, or the Special Training for Employment Project or Program. We have produced 728 scholars graduated with a budget allocated for us amounting to 14,083,469. May gihapon naton na Training for Work Scholarship Program, or the so-called TWSP. We have produced 693 amounting to 14,719,988. And we also have the Universal Access to Tertiary Education Program for diploma programs. Our 3-year diploma program, we receive subsidy from the government for our TESDA schools, for Banas, o sa Balanghiga, Esensa, Tataf. We have APITSI, a total of 818 slots, which they have funded us 36,793,670 and 40 centavos. We also have free competency assessment program for workers, which this would mean budget allocated from TESDA for industry workers who wish to apply for free assessment. So we have produced 102 slots amounting to 191,489. So this is a total of 2,599. It's a total of 72,442,391 and 40 centavos. This budget actually is lower than our 2024 budget. But in comparison for the upcoming, or for this year, for 2026, we are expecting higher target or higher budget that is allocated in the GAA of TESDA. And we are actually expecting more budget for this year because there are additional budget or additional scholarship program that has been granted to us, like the Early Childhood Care and Development Services, or the ECCD. This is for our daycare center, daycare worker, should I say. So may allocation na hinihaya. And for last year, actually, we have produced 100 daycare workers. We have developed, we have trained 100 daycare workers. For this year, we are expecting additional of 400 daycare workers for Eastern Samar. So, kasi we are targeting at least a total of at least 20 na mga daycare workers matrain na TESDA per municipalities. And this is going to be more target that is expected to be trained for this year. We are also allotted for this year more scholarship for bookkeeping. So more big bookkeeping is given for this year, and we are also expected to be training for our prospective teachers, for our DepEd partners for this year. So yun, initially for 2026, for the first quarter, TESDA has received almost 30 million already. So this is the target, the budget that has been allocated for Eastern Samar for the first quarter. And we would expect that towards the end of the year, more allocation for our scholars
that will benefit from our programs. So we assure you that most of our clients who wish to avail from us, then more scholarship program will be provided by us, and more beneficiaries will avail. So if you wish to ask for scholarship, feel free to proceed to our TESDA schools and the provincial office so that we can extend assistance for whatever scholarship program which we have offering in the province to be given to you. Thank you so much. Alright, so amano amado kabarangay no an accomplishment han TESDA Eastern Samar para han tuig 2025. So 100% an accomplishment. So full utilization, 100% utilization han 72.4 million pesos nga pondo. So himayon ta ini buwas adton kada isa naman nga programa hailarum hadton na programa. Hailarum hadton na fund nga 72.4 million. Pero nasa ring Director Waniwa nabatian natin naghabubo ngayon ini kay han 2024 ang budget han TESDA inabothin sobra pero adton ira 96 million han 2024 pagka 2025 nag-abothin 72.4 million. Pero bisan pa man kaya na daw gud nga tuig 2026 dakay ni adton alokasyon han TESDA basar di dahadton GAA an General Appropriations Act kay bisan nga ni yan na pala nga first quarter na 2026 according to Director Waniwan may danahira more than 30 million nga alokasyon nga nakarawat nga amoy niya na nga ginpipinatuman may dahini mga programa iton TESDA pagkaya na mga skills training abrido para hito na mga estinghano. Uy, kabarangay, may danala kita 10 minutos na laog sa magalas 3. Sige, aton buwasta nala ini nga how Engineer Coach UFM aton kan Doc Melanie aton signs and symptoms. Next buwasta i-play kay medyo kinakapos na kitahin oras. Ato naladaman ipanawagan ini nga garantisadong pambata kon GP program hiton Borongan City Health Office nga padayon ini yan ang ginapapatuman ha. Pwede ka mo hini bumisita nga dihiton aton City Health Office. May pagisumpay hini nga programa hiton DH Department of Health kabakyang iton City Health Office para masiguro nga aton kada bata nga Pilipino tikang 0 nga da 59 months o waray pa mag 5 anyos makakakarawat hira hinpanguna nga serbisyo panlawas. Saring pa man investment para hiton usa nga mahimsog nga nabaltek nga kabubwasan hiton aton mga anak. Ano ito ni ginahatag? Pwede ka mo hini magpakiana bisan nga ni nga dahiton mga barangay nga RHU, vitamin A supplementation, routine immunization, mga libre nga bakuna kontra tiplas, polio, nga iba pang sakit, may daliwat dida pamurga, para malikayan iton anemia, nga na malnutrisyon, nga darahiton bulate. Check gihapon iton timbang, nga iton height, para masiguro kung bastante ba iton kahataas, iton kabugat ni baby. Pero permi gihapon ongoing iton ira health education para naman nga dahiton na mga kag-anak. Sige, thank you nga dahiton aton mga BHW, mga barangay health workers, mga BNSS, mga barangay nutrition scholars. Syempre nga dahiton na mga kag-anak mga guardian, nga padayon nakikiisa hito na mga programa hito na City Health Office. Adi naman nga panawagan uro-utruhon ta ini nga panawagan hiton City Health Office adton schedule hiton adlaw ngan oras
para hiton libre naman nga panbakuna kontra rabies. Didiini hiton aton Animal Bite Treatment Center Barangay Songko City Health Office. So ginpapahibaro utro kada Martes ngan Biyernes la. Iton oras alas 8 hiton aga nga dala hiton ka alas 12 hiton udto. Bangin kamo kumada na hiton kelep, so waray na kon kelep. 8 a.m. nga da 12 noon. Pagkadamo pa daman hiton na naiinji kanira, damo talaga iton mga animal bite cases, yada man nakapila. Imagine ka kung waray natin Animal Bite Treatment Center Borongan, dito therapy pila ha ESPH. Salit gintalinguha nga magkamay-ada talaga natin din Borongan. Ito ni yung mga dadadun, mga requirements, ito ni yung PhilHealth member MDR. Kung waray iton voters ID certificate, kung dependent, iton iyo anak or dependent nimo iton imo asawa, iton live birth iton imo anak, kung iton imo naman asawa iton imo dependent, iton marriage contract ngan voters ID certificate. Kung waray PhilHealth ngan indigent certificate of indigency. So ada kamo hiton makuha di dahiton iyo barangay. Ngan pagdara kamo any government issued ID. Waray hinibayad, waray bayad hiton bakuna kontra rabies. Simpag kadamo hiton na pila, So didiini hiton Borongan City Health Office, Barangay Songko, diniha aton syudad hiton Borongan. Alright, so kabarangay, medyo kinakapos na kitahin oras. Buwas na la aton iba pa nga aton ginandam nga mga balita. Hangaran ni Ate Ruth Rivera Abunda, Chief Tech Joey, transmitter. Siyempre, ato nakabakyang di Master Control Coach UFM. At ipen pumida iningan bantay ato na masunod nga segment ato news update. Mula sa pinakamalawak na newsroom sa buong Pilipinas. Ito ang Radyo Pilipinas News Update. Kabarangay, may dapakita 5 minutos pa ugsa mag-alas 3 sa aton news update. Bureau of Fire Protection Borongan City naglunsad na 2026 Fire Prevention Month. Mga aktibidad iginlatag adyan aton report. Radyo Pilipinas Report. Formal nga ginlunsad han Bureau of Fire Protection Borongan City ang pagtigaman han 2026 Fire Prevention Month nga may tema nga sa pag-iwas ng sunog hindi ka nag-iisa upod ang paglatag han mga aktibidad para han bugos nga bulan han Marso. Hapakikimagraw Radyo Pilipinas iginpahayag ni Fire Inspector Jason Pelongo, Acting City Fire Marshal han Borongan City Fire Station nga nakasentro ang mga buruhaton hapagpauswag han kahibarohan komunidad may tungod ha paglikay ngan pagbaton han sunog. Gintikangan ang selebrasyon han Marso 1, pinaagihan misa nga ginpangunahan ni Bishop Crispin Varquez han Diocese of Borongan. Ngan sinundan hin motorcade ha palibot han poblasyon. Gintambungan inihan magkaiba-iba nga ahensya sugad ang Philippine National Police, Bureau of Jail Management and Penology, Philippine Army, Eastern Samar State University, ngan mga pribado nga stakeholders nga nagpahayag han ira suporta ha kampanyahin fire safe nga komunidad. Hasyahan nga simana pagdudumaraon ang fire drill sa high density occupancies ngan makikiusa ha fun run han Philippine Army para fire safety awareness. Ay kaduha nga simana may the open house sa BFP Borongan nga abrido ha publiko upod ang pag-imbitar mga estudyante tikang haduha nga eskwelahan. May dalawat poster making, essay writing and quiz B ngan ang mga madaog masag ka regional level. Nakalinya gihapon ang tree planting, coastal cleanup drive, fire exhibit ngan gift giving para ha persons deprived of liberty ha Borongan City District Jail. Usan highlights ang Regional Fire Olympics nga may representante ang Borongan City ha industrial category pinaagihan Isamelco.
Sumalakan Pilonggo, 5 insidente sunog ang nahitala han 2025. 2 ha may dolong ang 3 ha Borongan City. Nga tanan ha residential areas, ngan kadaman electrical related, ngan unattended storage in Copra. Yan ang atuig waray pa nahipatik nga insidente sunog sa syudad. May daupat nga serviceable fire trucks nga nasa nga ambulance ang syudad. Bastante ini ha population ratio nga 20,000 katao kada isa nga fire truck. Bisan pa man, may da mga rayo nga lugar nga nakakaapekto ha target nga 7-minute response time. Usahan ginkikita nga problema ang kakulangan hinigo nga supply hin tubig ha iba nga fire hydrants. Samtang ginpahinumdum ni FO3 Wilbur Elvin Nebrida ngan FO2 Reggie Adonis sa Fabli ang publiko nga siguraduhon nga tuhay ang electrical wiring, likayan ang overloading han saksakan, diri bayaan ang may gindagatan nga kandila o tuunan ngan bantayan ang paghimusan madali maglarab nga materyales. Importante liwat ang pagkamayada fire extinguisher na balay, pagtakda hin family evacuation plan ngan diretso pagtawag ha fire hotline kung may insidente sunog imbis nga mag-live sa social media o tumapod nga may iba nga magpapahibaro. Para Bagong Pilipinas, inihi Penelope Pumida, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, Borongan. Kabarangay ha notisya naman pan-rehiyon. Adto na DSWD-8 nagdumara hi National Strategic Planning para inihadto na Project Lawat Binhi, Hapalo, Leyte. Ginpangunahan ng Department of Social Welfare and Development DSWD Field Office 8 at National Strategic Planning para inihadton Project Lawat Binhi, Hapalo nakalabay nga Marso 2 nga da naman magtatapos ini buwas nga adlaw Marso 6. Haros 200 nga mga partisipante tikang magkaiba-iba nga rehiyon handasod adto nagkatitirok para han 5 ka adlaw nga aktibidad nga nagtutuyo pag-uyunon adton mga plano nga parigunon pa ang implementasyon para hadton Project Lawat Binhi. Gintitiro ka usang higayon ang mga key implementers ngan stakeholders base mapauswag ang koordinasyon ngan masiguro adton epektibo nga pagpatuman han programa ha mga komunidad habugos nga nasod. Ang Project Lawat Binhi sa ini nga climate adaptive nga inisyatibo nagtutuyo pagpauswag han akses sa tubig, pagsiguruhan na pagkaon ngan pagparigunhan na komunidad kontra ha epekto hadton na climate change. Ano kauluhan naman nga balita, posible pag-implementarhin na 4 ka adlaw nga work a week, 4-day work a week, ginihisgutan na Malacanang tungod inihan na tensyon ha Middle East. Posible pag-adman ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. ang ginproponer nga igpatuman ang 4-day work a week kanasod tungod ini hadton na nagtitika grabe nga tensyon ha Middle East nga hinlalakipan hadton Estados Unidos, Israel ngan Iran. Sumala ha Malacanang ang nasabi nga larang inusa nga posible nga baton ha krisis nga nakakaapekto ha supply han enerhiya nga nakakaapekto ha pagsagkahan presyohan lana ha international market. Yan waray pa ini formal nga katalakay ha cabinet meeting kundi abri adton na Pangulo nga repasuhon ang suhestyon agud mahibaruan kung angay ba ini igpatuman. Una nga iginsuhestyon ni Senator Sherwin Gatchalian nga pahagten adton 4-day work a week o pahilawigan adton work from home setup para mobuligan adton mga empleyado ha pagtipid na pamasahingan konsumo adton kuryente. May daniluwat legal nga basihan para adton na flexible work arrangement sa sektor na gobyerno, pinaagi hadton Civil Service Commission Memorandum Circular number 6 series of 2022 nga nagtutugot hin alternatibo nga schedule han trabaho para hadton na mga kawanihan gobyerno. Padayon nga ginbabantayan na masunod nga desisyon han Malacanang may kalabutan hini nga balaodnon o proponer nga balaodnon. Samtang nagkasabot naman adto na Presidential Communications Office kon na PCO nga adto na mga dagko nga organisasyon hinpahayagan ha Pilipinas para ini pag kontra
fake news, misinformation, ngan disinformation, ha digital ngan social media platforms. Katuyuanan ha nasabi nga ginkasabutan adto na pagpanalipod ha publiko tikang hamaraot nga epekto ha na sayop nga impormasyon. Upod ni Communication Secretary Dave Gomez nga pinirmahan na Memorandum of Understanding adton mga representante han Business Mirror, Business World, Daily Tribune, Malaya Business Insight, Manila Bulletin, Manila Standard, Philippine Daily Inquirer, The Manila Times, ngan The Philippine Star. Sumala ha PCO ginpapakasag hini nga ginkasabutan ang kooperasyon kontra han mga hulga ha seguridad ha publiko, pinaagihan na pag-uundong hin transparency, media literacy, fact-based reporting, ngan responsable nga pagpaangbit hin impormasyon. Ang pagpermahan MOU kabahin inihan programahan PCO nga Oplan Fake News. Ginapadigan liwat hantag sa nga panig aton ira commitment hatama beripikado ngan responsable nga reporting samtang ginpapadayon adton kagawasan adton na pamamahayag. Sumalapag ngan Secretary Gomez adton disinformation nagtutubo ha kasamukan ngan limbong pero ang kamatuuran pariyuhan kapawa nga nagpapakitan kamatuuran nga nagbubungkaghan mga magraot nga mga balita. Amin ni kabarangay, yan ato na news update. Inihiatipen na pumida utro, maupay nga kilip. Mula sa pinakamalawak na newsroom sa buong Pilipinas. Ito ang Radyo Pilipinas. News Update. Serving